Yuh know she di garbage. But it nice. Yeah, I mek garbage truck come and lef di garbage. Mi send her go a school it, yuh know. Yuh think mi a laugh wid yuh? Yuh deh deh pon phone, but dash di garbage. Weh a did a mi wig? Weh yuh a talk bout? Likkle bwoy. Weh yuh a try to... Mi nah ramp wid yuh, yuh know. Weh yuh a try tell mi seh? Go and dash di garbage. Weh yuh a try tell mi seh so mi act? Yeah. What's it now? Jamie nuh have nothing fi do. Bare plate. Bare plate inna di sink. Bare plate. Bare plate. Whole heap a plate. My eye all a burn mi. Mi nuh want to my eye. Whole heap a plate inna di sink. Whole heap. Mi lick, mi mek something deh lick mi now. Weh a go wid di plate then? Wash it, man. Sick and tired of your foolishness. I mean the same thing. Yuh nah sleep inna bed. Mi tell dat too. I want the TV off. Turn it on and be a normal person, man. Yuh feel mi fi true, yuh know? Yuh feel mi, mama? Yuh see yuh quiet? When people tell the truth, yuh nuh talk, yuh know. When people tell the truth, yuh nuh talk. Yuh stay quiet. Yuh nuh seh a word, 'cause yuh know the truth. Oi, oi! Get up, get up, get up! Clean up the room, sweep up the place. Yuh gwaan like yuh tired, man, and nobody in here. Yuh a work, yuh have nothing fi do, all yuh do a sleep and do up yuhself in here, man. Sleep and shit in here, man, that's all yuh do. And yeah. Jaheim. Yeah. Mi coulda never ask her, 'cause I sound like somebody haunted. See that? Man again. Get up! Yuh need fi open back school. All yuh waan do a sleep and play game. Find something fi do, man. Mop the ground. Sweep the roof. Why yuh decide fi do? Yuh just seh sweep the roof? Yeah. Say what? Why yuh decide fi do this now? Wash off the staircase then. Find something fi do, man. Be a normal person. Sick and tired of your foolishness. I'm gonna clean up the toilet weh yuh ever bomb up inna. And left your feces in there, man. And clog up the toilet. Jaheim, mi nuh ask so. That sound like a mad person. There's no way mi coulda ever ask so. Yeah. But might talk loud, but I coulda never dem something weh I seh to yuh. That sound like somebody a get mad. Oh, yuh a go tell mi how yuh acting? What? Or yuh a go tell mi how yuh want to do? No, I'm not gonna change my behavior. This unacceptable. Glad yuh know. What? Glad yuh know. Nah pay yuh no mind, 'cause yuh can't tell mi seh mi act so. Who? Nah pay yuh no mind, 'cause yuh can never tell mi seh mi act so. Nasty bwoy. Ew. Yuh nah wash yuh clothes then? A mi yuh a wait pon fi wash clothes? Eh? Eh? A mi yuh a wait pon? So mi fix all mi bonnet. Mi burn up yuh clothes dem fi yuh, yuh know. Mi burn up. So mi fix all bonnet and tek off wig too? Yes. Seh go on this. Yuh want like yuh want rub off yuh head or pimple. Jaheim, mi waan sleep, yuh know. 'Cause mi nuh want this yuh come wid. Get up! Get up! All yuh do is sleep. That's all yuh waan do. Sleep and nyam. Tek a best sitting dem. Sleep and nyam. But a summertime, what else mi fi do? Sleep and nyam, man. That's all yuh do. Go to the door, go find the submarine, man. Go find mi submarine. Go find the submarine, man. Yuh ain't do nothing. Yuh wanna keep on seh this thing fi joke? Go find submarine. Go find the submarine in the ocean, man. Yuh ain't do nothing. I can see if yuh nah get up and clean up the room. Yuh need fi get up and come. Yuh need fi get up off of the bed. Yuh need fi get up off of the bed and clean up yuh room. From morning till now, yuh inna yuh room a phone. Jaheim. Get up. Weh yuh a try seh? Weh yuh a try seh something to yuh? Seh to mi. Stop tell lie. Not tell lie. That's exactly what it is. Weh yuh a try tell mi seh something to yuh? Same so. Look weh yuh crop mi wid yuh ramping. I say yuh want. Like yuh want. Cut mi throat. And kill mi. Get up! Yuh need fi open back school, mi tired a yuh now, man. All yuh do is nyam. Nuh nothing fi eat in yah. Nyam down di place and regret it. But yuh a work out. Yuh fi lef food fi people, man. Chop! See Clorox here. Wipe down the decks. Wipe off the wall. Mi tired, mi. Wash the window. Mi just come from work, yuh know. Mi nuh have time fi all a dis, yuh know. Come on. Get up! Nice, man. Get up! Come on, let's play, please. Get up! Alright, there. Come on, man. Jaheim! Yeah? Jaheim! Since yuh look like a me. Don't answer mi, man. If yuh listen when people a talk to yuh. Seh call Jaheim and then tell Jaheim don't. What mi just tell yuh fi do? Yuh have too much attitude. Attitude. A so nuh pickney stay, man. Yuh love chat. Yuh love chat and yuh nah tek chat bother. Yuh love chat and yuh nah tek back chat. Yuh love chat and yuh nah tek it back, yeah. Bare foolishness yuh a do. From school out. Mi sick and tired a foolishness now, man. Go on outside and tek a walk. So ride the bicycle. So how yuh feel bout all a dis? Seh treat mi. Mi treat yuh, so stop tell lie fi mi. Nuh tell mi lie. Cause yuh give too much problem. Mi nuh give no problem. Mi keep mi mouth shut the whole day. A yuh find problem fi give mi. Because yuh nah do what yuh fi do. And then yuh talk bout Jamaican parents mad. Yuh can't be inna mi neck, yuh know. Yuh mad, yuh mad. How mi act, how mi act again? Same so. Yuh mad, yuh. Weh yuh seh mi mad, yeah? But why mi feel like mi now, I get mad too. Tell mi, what else mi seh? If yuh send it from outside. What else mi seh? Mi convince. What fly deh yuh head today? Ideas. Seh go on, seh true. All the morning time. Little boy! Yuh hear mi? Yuh hear alarm a go off? Get up! Alright, I'm gonna play. Go to school! I am call police. Give mi a heart attack inna mi sleep. Yuh frighten mi out of mi sleep. Because if yuh know seh yuh haffi wake up fi go to school. Yeah, but don't scream. Wake mi up, don't scream. Wake up, yuh haffi get up. Yuh a scream off of mi. Just like yuh seh when mi seh somebody wake up, somebody wake up then. If yuh wake up. Weh yuh a go wake up then? Because yuh a frighten mi. Weh yuh a go wake up then? That makes sense? Perfect sense. Unu nuh understand. When mi talk calm, mi tek feed ya. So mi act like mi wild. No. Don't act like yuh wild when I sleep. Yuh come wake up and bad attack. If yuh wake up and bad attack, I dead. Because yuh a frighten mi, don't sleep. But I beat on my chest. Jaheim, mi don't act like a crazy person. You do. And you're painting the picture like I'm this crazy ass person. You are. You are. Husband know. Your mother know. Everybody know. Oh, so he's a crazy woman. Crazy. So he's a crazy child too. Matter of fact, yuh do the homework for school, for the people dem give yuh. For the laptop, go for the laptop. Get up. Go for the laptop. Come see dem grade deh. For the laptop! Go fi it! Matter, mi nuh tell yuh fi do. When mi a chat, don't chat back. Go fi laptop, see dem grade deh. Mi find out yuh nuh F, nuh D, C and up, boy! Boy! Mi nuh stop let people dem place. I seh go. Mi don't act so. Seh go. Seh go. Mi don't act so. Mi don't act so. What the maths teacher name? Yuh can never remember nobody name. Eh? From a likkle boy, yuh don't remember no teacher name. What the teacher name? What teacher name? See? Alright then. So mi get mad fi a reason. See, I swear, I mean, if I nuh fi know teacher name, mi a try foolishness. As I pass people dem class, I need to know the name. So yuh go through school a whole year and nuh know teacher name, that makes sense? Call dem Mister and Miss. Mister and Miss? Dem don't even know my name. Dem call mi Jaheim. Or JM. Because dem probably can't pronounce it. No, idiot. Woulda call mi Jaheim. Dem know fi pronounce the name Jesus, which is Jesus. Dem seh Jesus, yeah, dem must know fi seh Jaheim. Or Jaheim, Jaheim. Dem call mi Jaheim or JM. Remember somebody come call mi Jaheim. What? Jaheim? What? Some people call it Jaheim. That makes sense. There's a E after the, one E come after the M, dem call mi Jaheim. Oh! Yuh get the next part there now. What next part? After yuh done with the cussing, yuh come on my face like none of them. You mean smiling on my face again with a scream on top of your lungs and this. But 'Cause although mi cuss yuh, yuh still mi pickney. And then, mi still, yuh still mi pickney. Yuh a go ask mi why mi mad. Why are you vexed? Why yuh mad? Well, it's not like yuh never shout off a mi. If somebody a shout off a yuh, yuh a go smile? So yuh a try seh mi bipolar? If yuh a go ask mi, yuh a go ask mi seh mi can make up mi face if mi want. Mi a go make up mi face if yuh a shout off a mi. Mi nah go smile like, "Alright, you're so correct. You're right. You're right. You're right, ma'am. You're right, ma'am. I should have never done that. You're right." But mi right. No. Mi right. Oh, yuh a go tell mi seh, why yuh vex up yuh face, bwoy? Why yuh vex? Yuh nuh fi vex up yuh face because mi a tell yuh di right thing. When yuh and yuh husband argue, yuh smile inna him face or yuh mad? Yuh smile? No. Dat different. No, it no different because yuh a shout, right? Dat different. Him a shout, yuh a shout. It nuh matter. Yuh vex yuh mama. Pickney can get, oh, yuh fi vex wid yuh son. Mi nuh vex wid yuh. Mi nuh vex wid yuh. And then on top of that, on top of that, yuh go walk, right? Yuh go walk. Yuh go sit up on di bed. I'm gonna enjoy you. What yuh doing? So after mi done, yuh a play game? After mi done scold yuh, yuh a play game? We back to being normal again. So yuh know seh yuh mother love yuh. After mi done scold yuh, we go back to being normal again. No, that's how it works. What yuh mean? So yuh a go vex wid yuh mama, but still a clothes yuh a feed yuh. So yuh a vex wid mi, but still a cook. Because how yuh a go shout and scream inna mi face and go like yuh want spit all over di place. And then come expect mi fi smile inna yuh face after this. When yuh was a little girl, when yuh was a little girl, and yuh mother shout up, weh yuh do? Yuh mad, right? Yuh vex? No, mi go sit inna a likkle corner, and when she friend mi back again, mi just know seh a so it go. A lie yuh a tell. No, for real. A lie yuh a tell. Yuh can't tell mi seh yuh never did vex. Seh have mi up. Same so. Seh have mi up. Oh. Piss mi off some more. I'm trying to try something. See that? Show people seh yuh not no angel. Yuh go find a video then, guys, ah. And I say still. What? What? I say, and I say still. Mi just show. So dem seh yuh push Mi just show people how yuh really gwaan. So dem seh yuh put di camera under di flowers? Yuh see how mi gwaan inna di video dem, a so mi gwaan. Yuh? No. Mi is di mother, and mi a di mother, and mi fi act so. Yuh nuh need fi gwaan so. Mi is di mother, mi is di ruler. Yuh nuh need fi gwaan so. Yuh nuh listen to when mi act normal. I do listen. I do listen. So Jaheim, seh yuh put di camera up under di flowers so people think seh mi crazy? Yeah. No, not should I know, yuh know, I think you are. I say gwaan. No need fi lie. Yuh know what? I say gwaan. We nah do this. We nah do it together. Guys, don't believe a ounce of nothing weh him seh. That's a lie from the pit of hell. I don't act so. Pit of hell is crazy. Yuh a lie right now. But yuh don't act so. Yuh know seh I say gwaan. He seh, "Alright, mi nah act so no more." A lie. So mi go see if yuh a go do it, yuh fi do so, mi nuh act so. If yuh want mi do something fi do, yuh still find out what. Mi nuh want to You know, mi shoulda know, yuh know. Mi shoulda did know. From mi see yuh act and a gwaan, mi shoulda know seh di camera deh somewhere. Jaheim, yuh know, mi just come from work and tired. Weh yuh stress mi out for? Go inna bed. Mi a go to bed. Guys, thanks for watching the video and don't believe nothing that was said. I'm a sweet girl. Don't believe that. Yuh see, they actually put on the camera. Don't believe, that's not true. Don't believe that. And have a great rest of your day, guys. It's true. Yuh need to chat so. Yuh know, I don't.